Wala, no more. Oh my gosh, Gabriel. Wala. Nagpipisag-pisag. Gabriel, what did you do to your opa? Ha? Nakaw talaga nalaban. Oh. Oh, nana. Gusto niya bumalik. Oh, balik. Ko, inaabot pa nung kanyang pantalon eh, oh. Oh, hala, basang-basa na siya. Sige. Yan, kasi gusto niya swimming pool eh, na nawili siya sa Florida. Oh my God, Gabriel.